Tere päevast, mina olen Veronika. Mina olen Palmi. Ja me tuleme Tallinna Ülikoolist ja räägime lisaks nendele lõbusatele põnevatele asjadele natuke ka tavalistest õppematerjalidest, mis ei nõua äppe, rakendusi, veebipõhistest materjalidest, mida tegelikult oleks võimalik ja oleks tore kasutada ka nutiseadmetel, et mis meil praegu on juba olemas ja kuidas saaks ise teha selliseid materjale, mis ei nõua spetsiaalseid äppe, et nendega saaks tutvuda. Nii, et selle QR-koodi all saate te siis skännida meie esitlust ja kui te tahate nii-öelda kaasa mõelda meiega ja ise seda esitlust omale saada. Saate muidugi ka HITSA lehelt vastavast kohast. Nii, aga natukene alustuseks mõtleme, et tänapäeval me ilmselt kõik loome materjale, mis on digitaalsel kujul. Need võivad olla igasugused, need võivad olla konspektid, võivad olla raamatud, võivad olla ka harjutused, testid, et neid liike tüüpe on väga-väga palju ja me hoiame neid ka väga erinevates kohtades ja erinevates formaatides. Et siin on mõningad näited, kuidas me neid tavaliselt hoiustame. Enamasti me neid ei jaga niimoodi avalikult, on palju tublisid õpetajad, kes ka jagavad loomulikult, aga paljud siiski ka hoiavad kas oma arvutikettel või siis oma isiklikus pilveruumis ja siis jagavad õpilastega või õppijatega vastavalt vajadustele. Aga tuleb kiita ka neid tublisid, kes postitavad või laevad üles oma materjale avalikesse repositooriumitesse, kus on siis kõikidel võimalik neid taaskasutada, vastavalt litsentsile võib olla ka isegi midagi juurde panna, miksida neid materjale siis vastavalt oma otstarbele. Lisaks on palju materjale, eriti just see puudutab kõrgkoole ilmselt, kinnistes õppikeskkondades luku taga, kus näevad neid ainult vastava sihtrühma, vastava kursuse osalejad. Muudel, aga siin on ka teised ära toodud. Ka veebis võib leida, kui googeldada põnevaid materjale, mis ei ole kuskilegi üles laetud, ei ole kuskile repositooriumse kas või linkina lisatud, eks siis nende avastamine võib-olla võtab natuke rohkem aega. Nii et neid kohti ja keskkondi on väga-väga palju. Ja ennem kui me lähme nüüd selle sisulise poole juurde, tahaksin ma teie käest natuke tausta infot teada saada, et palun võtke ükskõik mis seade, millel on veebilehitse olemas, siis kas nutitelefon, tahvelarvuti või ka sülearvuti ja vastame ühele lühikesele kolmele küsimusele. Et seda võib ka skännida, seda aadress on govote.at. Nii, ma pean nüüd selle käima panema. Mentimeetrina siis. Vabandust, kohe ma teen ära. Kas te tahate seda koodi vahepeal näha? 15.70.81 on kood. Ja aadress govote.at. On nüüd olemas. 15.70.81. See ei ole minu mentimeeter. Ma ei saa siit ka vist välja lõgda. Kus see on? Üleval. Jah, vabandust. Et kohe läheb natukene aega. Küsimused puudutavad just nutiseadmed. Ja ma täna juhin tähelepanu sellele, et me ei räägi üldse äppidest seekord. Veebipõhistest õppematerjalidest. Et see on nagu tausta infoks. Nii, kohe panen käima. Nii, juba vastate, jah? No näed, esimene küsimus oli, kas teie õppijad kasutavad tunnis nutiseadmeid? Ja just nimelt õppematerjaliga tutvumiseks, mitte äppid. Ma praegu ei taha äppe. Või siis ülesannete nagu testid, kahoodid, need on ka tegelikult mitte äppid, eks ju, need on veebipõhised asjad. Et natuke mõtleme sellest äppindusest korra välja. Ja väga tore pilt avaneb praegu, et tõesti enamus ka kasutab. Nii, 53 on siis kokku vastanud. Nii, ma saan siis järgmise küsimuse juurde vaikselt minna, ma saan juba üldpildi kätte siit.
Nii, nüüd saate seal refreshida ja vastata järgmisele küsimusele. Kui paljud teist ennem nende materjalide kasutamist reaalselt testib neid ennem nutiseadmetel ära? Et kas see ka avaneb, kas see ka töötab nutiseadmetel? Nii, mõned siiski igakord seda ei tee. Kas sa oled juba nii kindlad, et see asi kindlasti seal töötab? Või lihtsalt ei tule selle peale? See ilmselt on nii ja naa, eks ole? Et osad asjad kindla peale töötavad, seda me teame, aga tegelikult, kui me jõuame siia nüüd meie uurimuste tulemusteni, kus me neid materjale reaalselt testisime, siis see pilt nii rõõmus üldsegi ei olnud. Et osad asjad tõesti ei tööta nutiseadmetel. No nii. Siit see tulebki välja. Mõnikord testib, siis umbes pooled ei testi ja pooled testivad. Ja siis on meil veel üks küsimus. Et võite jälle refreshida, et see on nüüd vaba avatud vastus, saate trükkida vastust. Et kui te tahate kasutada mõnda materjali, et te ei pea ise praegu seda looma, kus te kõigepealt mõtlete, kus ma otsiks oma tundi, mõnda huvitavat lisamaterjali või harjutust või testi, kuhu te esimese kohana lähete otsima. No nii. Umbes nii ma kujutangi seda ette. Google juhib. Koolielu on teine, mis on juba hea. Ja repositoorium tuli ka täitsa ilusti sisse. Nii, no koolielu on siin ka teise nimel eksisteerimas, aga ikkagi on teisel kohal stabiilselt. Ja siis juba konkreetsed vahendid, eks ju. Ka haridustehnoloogid, kui infoallikas on siin ära toodud, mis on ka tore. Meid ka läheb vahest vaja. No nii. Kohti on palju. Aha, üks on kohe konkreetselt virve. Kes teab virvet? Virve on hea infoallikas, saab küsida. Nii, aga siit joonistub väga selgelt välja see Google, eks ole? Et paneme aga Googlisse, küll midagi ikka tuleb. Nii, vast aitab praegu, aitäh. Et see, mis me tahtsime teada, see tuli ilusti siin ka välja. Nüüd võime jätkata selle esitlusega edasi. Ehk siis Egle andis meile ülesandeks, no ja siin on ära toodud, otsida välja või kammida läbi repositooriumid, õppematerjalide repositooriumid ja proovida, kas seal leiduvad materjalid töötavad ka nutiseadmetes. Ja ainuüksi me saime ka sellise ülesande, et me üldse vaatame, mis seal tegelikult toimub. Meil oli ka väga põnev seal seigelda nendes repositooriumites ja otsida ja vaadata. Ja miks me panemegi siia kõigepealt repositooriumid, kus saab otsida, mitte Google? Just sellepärast, et Google tegelikult ei leia kõike. Google ei oska veel praegu otsida repositooriumist materjale. Seda te ilmselt teate, eks? Et kui teil on vaja kvaliteetseid või noh, kas just noh, sisuliselt võib-olla mitte nii, et seda igaüks ei kontrolli seal seda materjali või kvaliteet spetsialist, aga et kuidagi moodi kontrollitud, näiteks koolielus on kaks moderaatorit ja HITSAS oli haridustehnoloog, kes vaatas üle näiteks PEST ja Vankri programmi raames valminud õppematerjale. Ja lisaks seal olevad materjalid on varustatud metaandmetega, kirjeldustega, tunni või noh, need õpilood, kuidas neid materjale kasutada, et seda lisainfot, kasuliku lisainfot on seal oluliselt rohkem, kui te lihtsalt Google otsingut teete. Et siis me soovitamegi võib-olla alustada materjali otsingut just repositooriumitega. Need on palju erinevaid, täna me siis mõningaid neist tutvustame ka. Nii. Milles siis meie uurimustöö seisnes? Me võtsimegi kõik repod ette ja kaks nutiseadet, Android ja iPad, ja lisaks on mul Windows Phone telefon, et oleks ikka adekvaatne pilt.
ja muudkui hakkasime testima ja meie tulemused on suures tabelis, mida huvilised saavad jälgida, palmil tuleb siit pilt varsti sellele teisele ekraanile, siis me hakkame reaalajalt näitama, kuidas iga materjal avaneb. Ja äppe me siis ei käsitle. Nii, esimesena siis koolielu, võtsime ette, seal on aastast 2005 võimalik otsida valmis saanud materjale, siis 10 aasta vanuses see vahemik võiks olla. Tuletame meelde, millal nutiseadmed ilmusid, tekkisid, no umbes 5 aastat tagasi, eks. Eks siis need esimesed materjalid kindlasti ei olnudki mõeldud nutiseadmeteks, mida me seal leida võime. Ja kokku leidub seal umbes 8000 eri liiki materjale, need on nii lingid, eks ju, kui ka päris failid ja nii edasi, väga erinevad äpid, mängud, mida kõike seal ka ei ole. Ja meie siis, Valmi hakkab nüüd järjest neid näiteid võib-olla ette näitama, avastasime, et mis seal kõigepealt üldse nagu nutiseadme sõbralik ei ole, pole see ei olnudki mõeldud nutiseadmeks, see on täitsa arusaadav, aga noh, tänapäeval me peame juba selle pilguga alati, kui me midagi sinna üles paneme, ka mõtlema, et kus neid võiks avada, kus potentsiaalselt nii lapsed siis kui või õppijad kui ka õpetajad võiks neid avada ja soovitada avada. Ja kuidas neid, kus neid peaks kasutama, mis kontekstis. Et näiteks, noh, loomulikult zip-kaustad nutiseadme sõbralikult ei ole kokku pakitud. Neid on võimalik avada spetsiaalse rakenduste alla tõmbamise järel, kuid see ei ole üldse nagu nutiseadme sõbralik lahendus. PowerPoint-esitlused, just nimelt PowerPoint-formaadis, failid, jälle nõuavad eraldi rakendust, mida tuleb alla laadida, mis kohe ei avane. Mitte kõik millegi pärast, seal on mingid tehnilised nüansid ilmselt, aga paljud. Loomulikult ka need OpenOffice'i oma failiformaadid, mida seal leidsime, ei avane. Mis me veel avastasime, oli see, et väga palju materjali omal ajal oli loodud Sauropoli nimelise vahendiga, tasuta veebilehedeks. Kuna enam seda vahendid ei ole, siis ka need materjalid ei avane. No, mis on loogiline, eks, et seda veebileht ei ole enam üldse olemas. Ja tegelikult mul oligi üldine selline soovitus, et kõik need materjalid tuleb kogu aeg üle vaadata. Et kas siis autor ise vaatab üle oma asjad, mis ta kunagi sinna oli postitanud, või siis teevad seda moderaatorid, sest seal on väga palju materjale, mida enam ei ole olemas, mis ei avane. Et seda me avastasime, see on nagu vahemärkus. Siis nüüd tulevad need kõige popimad asjad, mis nutiseadmes ei tööta. Ehk siis Java mingid teatud versiooni nõudvad programmid või testid või veebilehed, näiteks Hot Potatoesi testid, kus on lohistamise ülesanded näpuga, need ei tööta, sest see Java versioon, mis Hot Potatoesis on, see seda lihtsalt ei toeta ja seda ei ole seal koodis kirjutatud sisse. Et see on nüüd probleem tahvelarvutitele, et te teaksite, kui te kasutate Hot Potatoesid. Siis samamoodi mõistekaardi tarkvarad mõningad ei ole toetatavad. Nad ei ole nii, võib-olla ilmselt sama Java probleem. Näiteks Spicy Notes ei tööta nutiseadmetes, ei avane. Ja loomulikult see kurikuulus Flash. Väga paljud vistutatud videod või veebilehtedele, ma ei tea, siin mul, siia tahaks ma slaide saada ja siia tahaks näiteid saada. Sul ei töötad näide või? Ei, ei saa vist kahte ekraani eraldi näidata, jah. Okei. Okay. Jah, pane nüüd üle. Jah. Algul mõtsime, et saab. Näite pole Flashi asja, et see on tore selline viimsi. Ja Flashi pärast näiteks ei tööta ka Scratch nutiseadmetes. Ehk siis Scratchi näited, need videod, need projektid, Scratchi oma kodu, või oma lehel tehtud ja veebipõhises keskkonnas. Tahvlist tuleb või telefonist tuleb alati see Flashi märk, et see ei tööta, et nõuab playerid. Et seda peaks ka nagu arvestama, kui te Scratchi näiteid tahate näidata tahvlite peal või lapsed tahad vaadata neid näiteks. Loomulikult ei saa mängida maha mingit teatud formaati faile, näiteks VMV-videosid, mida ka leidus seal repositooriumis, ja muud sellised spetsiifilisemad failid, mis nõuvad eraldi tarkvara. Ja mis me veel avastasime, et teatud noh, kaasaegsemad materjalid, mängud, esitlused, näiteks see sama presi esitlus või Tiny Tap, mida praegu palju kasutatakse ka algklassides, et ei töötanud, nõudsid eraldi äppi. Ehk siis noh, Windows-seadmes ma nagu üldse ei räägi, seal ei tööta ainult veebipõhised asjad, eks, sest seal ei ole nii palju äppe arendatud,
aga siis Androidil ja sellel iPhone'il nõudis see asi äppi. Et ainult äppiga töötab, et veebipõhine presi iPadis ei tööta. Et sellised asjad näiteks avastasime. Ja siis see Tiny Tab ka. Tiny Tab ka, jah, ma ütlesin. Nii et valmisin jooksvalt näitab neid asju. See eelmine nädal veel töötas. Jah, et me olime väga rõõmsalt, eelmine nädal me saime teha ja nüüd see nädal ta ütles, et paigalda äpp, muidu me ei tee midagi. Et näitab meil ainult pilte, aga midagi lohistada, teha ja heli, mitte midagi ei lähe tööle. Vot nii. Näitame selle siis. Jah, näita seda. Näita, mis töötab nüüd ka, üks leidsime mängu. Ja aga siis muidugi oli ka positiivseid näiteid hästi palju, mis väga hästi töötab, mis on veebipõhised lahendused. Kõiksugused need taimede, seente, lindude määrajad, mis on see loodus.ee lõpuga, eks? Need kõik töötavad suurepäraselt ja neid me soovitamegi kasutada tundides kindla peale nagu asjad. Siis Sisekaitseakadeemia maksude mäng. Me kartsime ka, kas ta läheb tööle, väga hästi töötas kõikidel seadmetel, kõikidel platvormidel, et saate siis siin harjutada maksude maksmis, kui palju makse me peame riigile maksma olenevalt sellest, kes me oleme. Ja kõiksuguseid, just neid kaasaegsemad veebi lahendusi, mis me testisime enamus, töötas ilusti, välja arvatud siis need scratchi ja mõistekaartide asjad, mida ma enne rääkisin. Nii et jah, et on ka positiivseid näiteid päris palju. Aga nüüd lähme jooksvalt järgmise suure repositooriumi juurde. Eks siis koolieluga on asi selge, et kui te midagi sinna üles panete, et mõelge selle peale, et kõik saaks selle lahti. Ja muidugi, kui ta on eri otstarbele, kui ta ongi äppile, siis on teine asi. Nüüd HITSA repositoorium on siis meil järgmine HITSA innovatsioonikeskuse repositoorium, mis sai siis, või mida kasutatakse pigem kõrgkoolide poolt, ja kus praeguseks leidub ligi 4600 õppematerjali erinevat, nii õppiobjekte kui ka e-kursuse materjale, siis hoitakse seal põhiliselt PEST ja VANGER programmide raames loodud õppematerjale, nii-öelda arhiivina, et nad peavad säilima, aga kasutatakse ka praegu materjalide üleslaadimiseks, korraks seda slaidipilti, siin operaator, et sellest repositooriumist käib siis jutt. Et praegu vaatasin, et peale PEST-i ja vankrid, ehk siis alates, noh, ma võtsin otsingu alates 2014 1. jaanuar, laeti sinna üles 42 õppiobjekti ja 48 e-kursuse materjale, et midagi seal ikkagi veel toimub. Ja nendest uutest ma just tahtsingi nagu analüüsida ja vanadega loomulikult on seal palju probleeme, seal on enamus sipid, eks ole, see on nagu arhiiv. Jah, et nüüd võib tagasi panna, jah. Et nendega pole ma nutiseadmedega mitte midagi peale hakata, see on klassikaline näide, et üks sip kaust on pandud ja see on arhiveerimiseks ja kui keegi tahab, siis pakib oma arvutis lahti ja teeb siis sellega juba edasi tööd, kui tal on vaja. Noh, tahvlisse nii võina väga kergelt ei lähe lahti. Aga need, mis olid varustatud ka veebilinkidega, kus need materjalid asuvad, näiteks Excel Learninguga tehtud materjale oli hästi palju. Näitan ka ühe. Ja, et need enamasti töötasid väga hästi. Ainuke asja oli siis, mis ei töötanud Excel Learninguga, oli sisse ehitatud hot potatoesid, kui oli, mis oli lohistamisega, ja siis näiteks ka Loobi tööriist, mis on ka ilmselt flash või midagi, see ka ei töötanud seadmetel. Et selliseid nüanssi ka esines ka Excel puhul, eks see on suht vana tarkvara ka. Nii, mis meil seal veel oli peale Excel, viiblit peab kiitma, viiblis töötab kõik, embeeditud, eks siis poogitud, nagu meil nüüd öeldakse, on õige sõna kasutada, on pookimine, poogitud õppematerjalid töötavad ilusti, teste siin ei saa luua, hot potatoesid ei töötanud, just ainult need lohistamise asjad valikvastustega töötavad hästi ja teiste testikeskkondadega loodud materjal töötasid ka väga hästi. Viibli on tegelikult üks hea vahend, millega saab materjale luua, sellest me räägime natuke hiljem, mis veel oli peale. Kasutati Course Labi, seal oli flashi probleem, täpselt samamoodi, seal kõik asjad ei avanenud. Edis siis töötas kõik hästi, välja arvatud jälle Java. Hot potatoes Java oli ka. Nüüd Wix oli suurepärane vahend, mis avastati, nüüd hiljuti, see on ka Viibli konkurent, eks ju, et Wixiga loodud asjad töötavad super hästi.
aga sinna tuleb ka siis teste nii-öelda sisse istutada. Ja mis see on? Ja üks asi, mis seal ei töötanud, oli... See avanes mul alles. Vitsõrmus, jah. See oli vana Vix-versiooniga tehtud, see oli aastaid tagasi. Kuna Vix on väga hea. Nii et ja nüüd me siis vaatasime, et aga kuidas siis uued materjal, need vanad, eks, aga kuidas siis uued, mida nüüd praegu laetakse sinna üles, et kuidas need töötavad. Ja pidime ka jällegi pettuma, et paluks nüüd pilti korraks võib-olla jälle minu arvutisse, kui see avaneb. Et osad materjalid ei töötanud seadmes, isegi tänapäeval üles laetud. Üks oli siis Sisekaitseakadeemia näide, ja Sisekaitse vist kasutab oma platvormi, eks? Siin oli keegi Sisekaitsest. See materjal, siin videod praegu ilusti mängivad, aga seal ei mänginud, jälle playeri probleem. Ja teine oli siis, siit ei tule enam välja, oli Jaapani rahvuskultuur, kus oli täpselt sama teema. Ehk siis see videote puhul tuleb alati testida, kas nad ikka avanevad ja töötavad, kas ei nõua mingit erilist playerit sinna. Nii. See ei ole see. Hitsa omast meil vist on enam vähem räägitud, jah. Siis analüüsisime natuke välismaa repositooriume, mis on hästi toreda, et seal leidub väga põnevaid materjale, et ainuke asi, et nad on inglise keeles, aga materjalid, mida seal leida võib, on väga-väga mitmekesised ja just üldhariduskoolidele palju huvi pakkuvad, võib-olla graafilised, interaktiivsed, palju mänge, hästi palju tunnikavasid ja ideid oma tundide läbiviimiseks. Et kõikidele haridusastmetele oli isegi võimalik otsida, näiteks see sama esimene OER Commons. Et võtsime ka need ette ja proovisime, kuidas siis nutiseadmetega lood on ja põhimõtteliselt samad probleemid olid ka siis seal, et kui kasutati flash playerit või noh, see video mahamängija kasutas flash playerit või Javat, siis ei töötanud. Eks? Ja PDF-idest tahaks veel eraldi rääkida, et osad PDF-id avanevad brauseri aknas, osad tuleb alla laadida, aga üldiselt nutiseadmed saavad sellega ilusti hakkama. Ainuke asja tehes, see PDF ei ole alati kõige mugavam, kui seda peab alla laadima. Et sellest me räägime ka natuke hiljem, et kuidas siis neid esitada nii, et ei peaks kogu aeg alla laadima, et see on suht tüütu. Ka arvuti jaoks tegelikult, et ei pea kogu aeg üles alla laadima. Et jah, et osad PDF-id siis laadisid ennast alla ja vajasid rakendus ja osad avanesid siis brauseri aknas. Ja need on staatilised, nüüd saab kas välja trükkida või lihtsalt lugeda. Aga oli ka interaktiivseid materjale, oli mänge. Palmi võib-olla siin jälle oskab mõnda head. Ma näitan siis hea variandi. Jah, et kogu aeg lubama. Ja. Nii, näiteks siin on üks OR-i repositooriumi ressurss esimesele klassile. Aga siin on PDF-i näide, jah? Nii, võtta. Jah, et siin antakse üks tunnikava või tunniplaan, jah? Kuidas tundi läbi viia ja siis PDF-failid ja näed, ja mis hakkab kohe ei saagi lahti, eks? Open in iBooks pakub ta välja. Mm. Et sellised asjad. Aga mis töötas? Oli seal midagi? Mm-hmm. Araabia keel. Ja praegu on väga aktuaalne teema, eks araabia keele õppimine. Et me leidsime siis, et Eestis on ainult paarkend inimes, kes oskab üldse araabia keelt, varsti läheb hädasti vaja. Et me siis leidsime interaktiivse araabia tähestiku õppimise vahendi. Et klikad sellele tähele, konkreetsele tähele ja siis tuleb suurelt ette. Ja sa saad siis näha, kuidas seda kirjutada, kuidas hääldada, see hääl tuleb kaasa. Ja õpidki kõik tähed niimoodi selgeks. Et noh, selliseid põnevaid materjale näiteks saab leida repositooriumites. Nii, my name is Ha. Et see, et ta inglise keeles on, ei ole praegu üldse aktuaalne, eks ole. Siin on muud asjad. Nii et on positiivsed näited, et väga palju töötavaid interaktiivseid materjale. Ma lihtsalt neid
repositooriume toon siia ka selle mõttega, et te saaksite ise neid õppetöös ka kasutada. Need on toredad ja vahvad. Kurriki, täpselt samamoodi flashi probleemid, CK12 on vist hästi kuulus. Ma tean, et paljud kasutavad seda, et seal on tõesti väga interaktiivsed ja toredad, eriti just simulatsioonid näiteks, kui on vaja midagi seletada lastele, saab siis vaadata, otsida. Seal on täitsa simulatsioonide rubriik eraldi olemas. Ja see on see hea variant ka, et YouTube'is on need õppevideod, et saab siis, noh, YouTube avaneb ilusti. Ja, et kui kasutatakse vistutatud videosid, siis nutiseadmed tavaliselt ise viskavad teid YouTube'i ja mängivad need asjad kõik seal, et peasi, et nad avanevad ja töötavad ilusti, et siin on üks motivatsioonivideo tuleb kohe, kuidas räppiga matemaatikat õpetatakse koolis siis. Ja. Et igasugu asju sõnaga võib leida. Nii. Ja vaatasime ka meie toredat Lemilli üle. Et Lemilli te veel kasutate? Ta on täitsa olemas, kuigi me enam seda ei arenda ja keegi sellega ei tegele. Ta läks Gruusiale üle, minu teada, aga ta on ikkagi üleval. Et saab vähemasti kasutada ja otsida. Seal on tõesti väga palju eestikeelseid häid materjale ja teste. No, mitte ainult eestikeeles, aga seal hulgas. Eestikeelne kogukond on päris suur. Ja super töötas kõik nutiseadmes väga hästi. Aga Java siiski jällegi. No kui on juurde pandud, ütleme originaalvahendina töötab. Ja. Kui te kasutate sinna sisse ehitatud testivahendeid. Et Lemilli võib täitsa kasutada just materjalide otsingul näiteks ja soovitamisel, sest ta on veebipõhine ja kaasaegsete standarditega. Siis me näitame Lemilli, kui ei ole vaja vist. Näitame korra. Et seda võib soovitada. Aga Lemilli miinuseks on see, et ta on üliaeglaseks muutunud, et kuna seda arendust ei ole tehtud aastaid, siis mul võttis isegi arvutist väga kaua aega sellega ühendumine. Ta palmil võtab ka aega. Okei, lähme edasi. Lähme siis edasi, jah. Nüüd teised veel repositooriumid, nüüd natuke ka tõsisemad. Merlot on siis üks vanimaid repositooriume maailmas. Seal on siis kõikidele haridusastmetele, ka ülikoolidele võimalik leida materjali. Et ta ei ole nii-öelda kaasaegse väljanägemusega veebileht, et ikka see sama vana ei ole responsive ega midagi, nagu ta vanasti oli, nii ta praegu on, aga väga palju materjale jällegi ja kogu aeg lisatakse uusi. Ja mis mulle jäi silma, et seal autorid on kuidagi tõsisemalt võtavad seda, et nad on sinna midagi üles laadinud, nad käivad süstemaatiliselt ka uuendamas oma materjale, mis on väga positiivne, et seal on need vanad materjalid on uuendatud, uued versioonid, aga ka vanad on alles. Et mulle see väga meeldis, et sa saad seal ise ka valida, millist kasutad. Ma lisaks veel, et neil on oma kanal YouTube'is ja Apple'i toodetele Flash ei tööta. No Flashiga on igal pool ilmselt, jah. Nii, ja selline simulatsioonide kogu nagu FET, näitame sealt midagi, seda teate? Teate on, jah. Et seal leidub väga põnevaid simulatsioone, reaalteadustes vist põhiliselt, mida saab vabalt kasutada. Ja mis on hea uudis, näete siin kohe avalehel, on peenikeses kirjas, et nad kasutavad nüüd HTML5, ehk siis flashiga probleeme ei tohiks enam olla. Ehk siis nemad on juba oma platvormi uuendanud ja vanemad, võib-olla vanemad simulatsioonid ei tööta, aga kõik, mis meie testisime, ilusti töötasid ka nutiseadmes, ehk siis te saate tundides kasutada FET-simulatsioone ka taflite peal näiteks lastega või ka tudengitega, siin ei ole väga vahet, siin on erinevad. Nii et see oli jälle hea uudis ja hea variant, mida võib võtta. Ei ole see. Nii. No tagasi, kas mul siin oli, jah, FET oli siin. Ja muidugi lisaks simulatsioonidele on seal ka nende simulatsioonide juurde võimalik alla laadida ka töölehed, et mis nende simulatsioonidega peale hakata, et kui teil kohe nagu ei tule ideed, et siis töölehed ja spikrid on seal ka olemas kõrval PDF-ina. Ehk siis kõik avaneb. Nii, ja siis lisaks repositooriumidel klassikalises mõttes vaatasime ka natuke laiemalt, et kus üldse võiks need materjale võtta, kus ideid võtta, kus harjutusi võtta,
Kae kooli teate, Kae kool töötab suurepäraselt ka nutiseadmetes, samamoodi nagu ka Khan Akadeemia. Khan Akadeemia on lisanud nüüd selle põneva mängulisuse veel juurde, et annab nüüd punkte, sa saad valida endale avatari, kujunduse, milline sa tahad olla ja kui sa kogud punkte, siis sa saad muuta oma välimust. Et sõnaga see ise õppimine on tehtud hästi põnevaks. Ja ma ise jäingi sinna eile õppima muusikat, nii tore oli. Ja kõik töötas nutiseadmes, et väga kaasaegsed ja paindlikud programmid ja väga haaravad. Ja eestikeelne on siis see Kae kool, täpselt samamoodi on videod ja harjutused, testid ja saab lastele anda iseseisvaks õppimiseks ka nutiseadmes. Töötab hästi. Mis sa meile näitad? Kae kooli. Et näha, et tahvlis läheb ilusti. Ja, läks, jah. Nii, ja meie ülikoolide, natuke vaatsin ka neid kohti, kus me ise võiks materjale võtta, siis Tartu Ülikooli repositorium, D-Space, kus nad hoiavad nii oma e-õpikuid, konspekte kui ka lõputöid, kõik töötas loomulikult, sest seal on kõik staatilises formaadis, kas PDF või midagi sarnast, et ta kõik avaneb, aga ta on staatiline. Aga seal oli muidugi ka linke nendele interaktiivsetele materjalidele. Siis eraldi on Tartu Ülikoolil oma videokanal UTTV, kus leidub palju põnevaid videosid ja mul oli jälle see huvi, et kas need videod siis on flashiga või mitte, et kas nad töötavad, ilusti töötavad nutiseadmetes. Et saate siis tutvuda põnevate avalike loengutega või ka ma ei tea, mis õppevideod seal on ja ürituste salvestused. Meie enda ülikooli akadeemiline raamatukogu on valmis saanud väga toreda repositooriumiga ETERA, kus on siin lisaks meie lõputöödele ja meie ülikooli publikatsioonidele elektroonilisel kujul, kus juures kõik lõputööd. Ma jäingi jälle sinna sirvima, sest et kõik meie ka näiteks õpetajakoolituse õppekavade lõputööd, selle kevade omad on ilusti üleval ja saab kohe hakata sirvima, et hästi põnevad teemad ka nutiseadmetest. Väga põnev on see vana perioodikus, aga mis ja, on üles ja siis laaditud. Lisaks lõputöödel on seal ka meie raamatukogu digiteeritud kogu täies mahus, kõik, mis nad on suutnud siia nii ära digiteerida. Ja kõik on siis ka nutiseadmes ilusti loetav, kasutatav. See on nii-öelda juba teile vihjeks, kus saaks materjali või midagi endale ennast harida võib-olla. Proovisime ka Rahvusringhäälingu arhiivi, kus on kõik salvestatud telesaated ja raadiosaated, mis on võib-olla eriti aktuaalsed, seal on tõesti neid laste jutukesi ja kõik need klassikute luuletused on võimalik kuulata, et kaasata siis erinevaid meeli, audiovisuaalsed materjali, siis see ERR-arhiiv on väga-väga hea allikaseks, et paljud kasutavad. Ja kõik töötab, et nutiseadmes kõik ilusti töötab. Testisime läbi nii raadiosaated, podcastid, saab kuulata rahulikult, paned telefonis käima, lähed kuskile, kuulad, kedagi ei sega, lähed õue või ka videot. Täpselt samamoodi saab kõike järel vaadata juba päris mitu aastat tagasi. Näiteks õppi õu oli mul lemmik saade, kunagi ma seda vaatasin põnevusega ja kõik oli järel vaadatav. Ka meie ülikooli BFM-i tudengite filmid on seal üleval, mis on muide tundides kasutamiseks väga sobilikud. Nad on lühikesed ja neil on alati mingi mõte, mida võiks analüüsida lastega. Mina nagu soovitaks ka seda uurida natuke, et see on ka seal arhiivis olemas. Just lastest vaatsingi ühte filmi ära, lapsed ja relvad näiteks oli üks teema seal. Nüüd teadusportaal, ERR-i teadusportaal Novaator, kus on ka meie ühe minuti loeng, ka Tartu Ülikooli 100 sekundit loengut, eks ju, ja lisaks ka muud põnevad teadusmaterjali populaarteaduslikus stiilis, mida võib soovitada nii üliõpilastele kui lastele, kui ka ise endale, töötab ilusti ka nutiseadmes. Et täitsa korralik asi. Nüüd DIGAR on siis Eesti digiteeritud perioodika ja ka e-raamatud, millel ei ole siis autori kaitset peal, sellisel kujul, vana klassika, eks, on digitaalsel kujul, ehk siis PDF-formaadis täiesti vaadatav nutiseadmes. Muidugi me ei saa seal kõike, eks, viimaseid numbreid Eesti ajakirjad Eesti ajalehed ei saa, sest nad veel on müügiseks, nad peavad oma tulu saama, aga näiteks eelmise aasta numbrid on täitsa juba saadaval või üle eelmise aasta numbrid digitaalsel kujul. Need, mis on lukus, ehk ei ole saadavad, need saab siis vaadata ainult koha peal Eesti Rahvusraamatukogus. Aga ka digiteeritud kujul.
nii et võimalusi on palju , kus saab otsida põnevaid asju ja mis ka töötavad nutiseadmetel . Mis me järeldustena nii-öelda kõrva taha panime , oli siis see , et mida võib kindlasti ja julgelt nii-öelda kasutada , mõned asjad tõime siia välja , mis me avastasime , et kindel värk on ju . Repodest CK12 , kõik materjalid , mis me seal leidsime , töötasid ka . Et nagu ei komistanud kuskile otsa . Khan Akadeemia ja Kae Kool , suurepärased vahendid töötavad . loomulikult YouTube , Vimeo , SlideShare , kui te nüüd neid PowerPointe panete SlideShare'i , siis igal juhul saab seda nutiseadmes vaadata ilma probleem , ainult noh , võrguühendus võib-olla on siis siin küsimus . Samamoodi Learning Apps , see paljude õpetajate lemmik mängude ja testide loomise keskkond , töötab suurepäraselt nutiseadmetes , kõik lohistamise ülesanded , me proovisime kõik läbi , ilusti töötavad . et seda võib julgelt kasutada , Kahoodist me juba rääkisime , see on veebipõhine Socrative testide keskkond , seesama Mentimeeter , Quizlet , isegi see Scatter , vaata see Quizletis tuleb see Scatteri mäng ka , eks ju , see töötas , kuigi ta nägi välja veidi teistmoodi ja see loogika oli teistmoodi , mida seal teha tuli , et nad ei saanud teineteise peale lohistada , aga said siis kõigepealt klõpsad üht , siis teist ja nad kaovad ära . et natuke teistmoodi , aga põhimõtteliselt töötab kõik , et oli täitsa tore , just tasuta versiooni vaatasime . ühe koha ma lisaks veel , me leidsime ühe toreda koha , kus e-kursust luua . Oota , ma jõuan kohe . sa järgid sellest ? jah , siis me hakkame vahenditest rääkima , jah , kohe . Siis ERR , Digar ja FET simulatsioonid täpselt samamoodi töötasid väga hästi . et mis me siis märkustena välja toome , on siis see , et katsuge leida vahendeid , mis toetavad siis mitte Flashi , vaid HTML5-e , Scratchi puhul ei olegi seda tuge , ongi kirjas kohe , et see nõuab Flashi , eks , et me peame siis sellega arvestama , et tehakse arvuti taga sellega tööd . et see on siis selline põhitähelepanu ja Javaga tuleb olla ka ettevaatlik , et siis ennem testida läbi nutiseadmetel , kui te plaanite oma materjali jagada ka nutiseadmetele . no ja Excel learning'ust me juba vaatasime , et lisaks seal ei töötanud ka näiteks , kui Exceliga teha , et kui te ise impordite oma videofailid sinna Excelisse , mitte ei embeedi , ei poogi , vaid tootegi failina sisse , siis nad ei tööta , sest siis see Excel oma player on Flashi põhine  ja siis ta ei mängi seda . et ka sellised asjad , et soovitus on jälle siis laadida üles YouTube'i või kuskile mujale ja sealt pookida . nii , ja sealt edasi me siis hakkasime vaatama , et mis on siis need head vahendid , mis ka nutiseadmesõbralikud on , millega saaks õppematerjale luua . Kindlasti tasuta vahendites käib praegu jutt , eks , Weebly suurepäraselt sobib , ta on ka responsive selle disainimalliga , et ta siis kohandub vastavalt ekraani suurusele . Wixiga täpselt sama lugu , ta on ennast kaasajastanud , ta on nagu konkurent Weeblile . blogid töötavad ka väga hästi , et jällegi see embed ja kõik töötab seal suurepäraselt . Tartu Ülikool kasutab siis oma platvormi sisu.ut.ee , mis põhineb vaba koodiga programmi Open Scholar , mida nad siis paigaldasid oma serverisse , kohandasid , kujundasid ja nüüd oma õppejõududele siis pakuvad seda platvormi . Seal töötas kõik suurepäraselt ja kui keegi on huvitatud sellest , me võib-olla näitaks ka ühte näited , mida ? mida näitame ? näitad , jah ? et seal töötavad ka testid , sinna on sisse ehitatud testid valikvastustega ja saate siis paigaldada või proovida oma serverisse , link openscholar.org on siis see koht , kus saab alla laadida omale selle tarkvara . et ja seal leidub ka neid avalikke minikursuseid ja õpiobjekte , mida Tartus on siis loodud , sealsamas lehel . Mitte see , sa näitad vale asja , sisu UT . okei , seda ma ka , seda ma ei ole , ma olen see . Sinna me ei ole jõudnud , näed see ? ei . ei olegi või ? aga me ei pannudki sinna , okei , las ta jääda , saate ise vaadata , seal on see hambaarsti teema , vaata , mis meil oli . aga okei , las ta siis jääda . pane siis minu slaid tagasi . nii , et see töötas hästi ja siis need osad on vanad , osad on täitsa uued , näiteks seesama Easy Generator , tal on tasulised versioonid , aga tal on üks tasuta versioon , mis on väga kaasaegne , nutiseadmesõbralik ,
ja responsive igatipidi ja mina proovisin siis sellega üht-teist teha ja vot see töötas suurepäraselt. Nüüd tasuta nad võimaldavad teile teha kaks eri tüüpi küsimust ja see on ka nagu Excel Learning, aga noh, kaasaegse stiilis, et hästi lihtne kasutada, hästi mugav. Et õppe kõik funktsionaalsus on sinna sisse ehitatud, just minikursuste ja õppiobjektide või õppematerjalide loomiseks väga hea vahend. Et kui teile nagu sellest tasuta versioonist piisab, siis kindlasti soovitaksin seda. Aga kui on suuremad soovid, siis võib olla vaadata neid muid alternatiive, et siis ise istutate neid teste näiteks sinna sisse. Xerte, mida siis tuleb serverisse paigaldada, on ka HTML5 standardiga ja täitsa võib soovitada, kui on võimalik paigaldada oma serverisse. Udutu on nüüd uuendused läbi teinud, mis ennem oli Majututu, nüüd on lihtsalt Udutu. Sinna on võimalik ka siis, see toetab ka nüüd HTML5 ja sinna on võimalik ka kõik need testid ja asjad ilusti ehitada ja töötab ka nutiseadmes. Nii. Et need on need juba spetsiaalsed õppematerjalide loomise programmid. Aga kui, ma ei tea, võib-olla pärast siis, kui aega jääb, et kui nüüd rääkida tavalistest vahenditest, mida me tegelikult kõige rohkem kasutame, ehk siis kontoritarkvara, Google Drive ja need asjad, need on võimalik väga edukalt kasutada õppematerjalide loomiseks, aga selleks, et nad oleks ka nutiseadmes mugavalt avatavad, kasutatavad, siis minu soovitus on laadida nad üles siis veebikeskkondadesse, kas siis SlideShare'i, PDF-id ja dokumendid issuusse, OneDrive on võimalik üles laadida ja sealt siis pookida, see, nad väljastavad embed koodi nii Google Drive kui OneDrive ja niimoodi jagada neid materjale, mitte failidena. Et siis nutiseadmes ei ole mitte midagi muud teha, muud kui vaatad, eks ole, saad ka alla laadida, see alla laadimisvõimalus on ikkagi olemas nii SlideShare'is, OneDrive'is, Google Drive'is, kuhu iganes te need üles panete issuus täpselt samamoodi, et kui ta tahab neid alla laadida, ta saab seda teha. Aga ta ei pea kohe hakkama seda tegema, eks? Ehk siis igal juhul veebikeskkondadesse. Ja täpselt sama kehtib siis ka Google Docsi ja Office Onlineiga loodud materjalide kohta, et kui võimalik siis kas embed koodina jagada või linkina jagada, aga noh, et ta oleks veebipõhine, mitte alla laetav, eks? Nüüd videote kohta. Täpselt sama soovitus, et üles kuskile YouTube'i helid siis SoundCloudi või muusse keskkonda, et kust oleks võimalik jällegi pookida neid, mitte failidena. Failid ei pruugi niimoodi tööle minna ja nõuavad oma playerid sinna ja mis ei pruugi ka töötada. Oleneb siis veebivahendist, mida kasutada. Sellised üldsoovitused. Nii, see on nüüd see vahele põige, kas see esitus nüüd avanes. Ta peaks avanema, eks? Ja Palmi tahtis siis veel lõpetuseks näidata seda Easy Generatorit, et ma eile mängisin sellega, kui lihtne ja ilus ta tegelikult on. Aga sul on see oma meiliga? Ma peab sisse logima, jah. Ma logi sisse. Sul on kursus. Ja et ta on hästi selline, ta on ekraaniga kohanduv ja väga vähe asju on seal. Ei, seda ei pea panema. Tuleb. Jääb või? Do not report, just start. Eks ma tegin sinna ühe proovikursuse nimega Võrgustik võrgutab ja sina oled praegu nagu õppija, lihtsalt sa lähed sinna sisse. Me proovime, kas see töötab nutiseadmel. Ja ma praegu panin sinna, seadsin, sinna saab, seal saab seada siis õppieesmärke. Et esimene õppieesmärk oli, et õpime uut vahendit, Easy Generator. Nii, ja nüüd ma tulin sinna sisse. Et kõigepealt jah, vajutasin siia peale, start, ja nüüd panin materjale. Seal on väga mõnus neid materjale lisada, saad ise trükkida või siis embed koodina sisse tuua, saab pilte mõnusalt panna ja testid. Ja teste on väga palju, nüüd tasuta mulle anti proovida siis kuu aega nii-öelda kõiki küsimuse tüüpe, seal on need tõesti palju ja tõesti giftid on. Aga tasuta saab siis jäetakse alles ilmselt need kõige tavalisemad kaks tüüpi, ehk siis valik vastus võib-olla ja lühivastus või mis nad seal otsustavad, ma ei ole veel sinna jõudnud, eks. Aga siin on ka lüngad, valik vastused, need paaride leidmised puslena, et hästi ilus ja hästi, noh, nägus tegelikult just nutiseadmele sobilik vahend, et ma igal juhul soovitan seda katsetada, see tasuta versioon võib-olla ka rahuldab teie vajadused täielikult ära ja kõik ilusti töötab ka nutiseadmel.
ei tööta . meie kütt töötas . sa tegid Androidiga ju . jaa . mis Android , mis ta ütleb ? Your device is not supported . aa , see on mingi eriline device . proovida Androidiga teha . vaadake veel Androidiga , sest meil oli töö juures selline Android , mis võttis . see on küll hea teada nüüd jälle . et easy , mis selle easygenerator.com , aga mis selle kursuse aadress on , seda ma muidugi ei tea , seda kursust saab muidu jagada õppijatega lingiga . tasuta versioonis ainult lingiga ja tasulises saad ükskõik kuidas , saad Moodle'isse sisse istutada , nii nagu Excel learning'ut , saad väga erinevat moodi , saad HTML koodina , paketina sisse ja nii edasi . mis seal veel head oli ? Sinna saab lisada kaasautorid , ehk siis seda materjali saab lisada koostöös teise õpetajaga . et palju huvitavaid võimalusi oli seal . nii , aga ma ootaks hea meelega veel küsimusi , et meil oli neid näiteid palju siin , võime neid ka näidata , aga äkki on teil küsida ? nii , kas on küsimusi , andke käega märku . mis kogemused teil endil on , et kas üldse on vaja õppematerjali nutiseadmega vaadata ? jaa ? nii , üks . et mul on selline küsimus , et minul isiklikul iPadi ei ole , aga et kuidas on see siis katsetada ? isiklikult ei ole . isiklikult ei ole ja koolis ka ei ole . jaa , meie laenutasime HITSA-lt , meil ka ei ole . eks tulebki küsida , ega muud ei jää üle tõesti , et äkki kolleegidel või kellelgi on , et lihtsalt proovida , et meil tõesti , meil ka ei olnud , see on HITSA oma . et aga Androidi oli võimalik ja Windowsist on mul ainult telefon ja sellega ma jäin kohe hätta , ainult veebipõhised asjad siis töötasid hästi , et aga no kui ei ole iPad , on äkki iPhone või kellelgi on , et saaks ära proovida . jah , iPad ja iPhone selles mõttes olid suht võrdsed . no just . jah , 60%-l Eesti elanikkonnast peaks olema ligipääs nutiseadmele , ütles eelmise aasta uuring , nii et vast sõbral või kolleegil ikka on .